A'hneiv laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, ih ndorm Tin-Hungh aengx bun mbuo maaih norm siang-hnoi, Tin-Hungh aengx liouh jienv mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen bun mbuo duqv yiem naaiv aengx yie mbuo hmuangv doic yaac gapv zunv yiem naaiv ceng Ziouv. Meih mbuo mienh muoz yaac caux jienv mbuo nyei hmuangv doic zungv yaac gapv zunv daaih yiem naaic meih mbuo nyei biauv juangc jienv ceng mbuo nyei Ziouv oc. Hnangv nor a'hneiv haic laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh nduov ziux goux jienv mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc zungv baengh orn nyei. Hnamv daaih mbuo yietc zungv dauh dauh yiem longx nyei oc. Mbuo norm baamh gen Ziouv Yesu gorngv ninh oix daaih, mv baac corc maiv gaengh taux. Hnangv nor mbuo laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih qiex tauv, maaih ziangh maengc se Tin-Hungh, Ziouv Yesu bun daaih nyei qiex, bun mbuo aengx yiem naaiv duqv siang jienv yiem naaiv, longc mbuo nyei qiex ceng Ziouv, longc mbuo nyei m'normh, longc mbuo nyei hnyouv daaih corng Ziouv nyei waac. Ih ndorm mbuo aengx duqv juangc jienv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv yiem wuov da'yietv wuov diuh oc. Da'yietv wuov diuh, nzung ndaauv da'yietv wuov diuh oc. Mbuo kuaai meih mbuo nyei nzung daaih, nzung ndaauv yiem da'yietv wuov diuh oc. Da'yietv wuov diuh gorngv ceng Njoux Ziouv oc. Mbuo ceng mbuo nyei Njoux Ziouv. Nzung ndaauv da'yietv wuov diuh oc, mbuo juangc jienv kuaai duqv nor mbuo juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh, yie mbuo nyei Zaangc Diex, weic ninh hnamv haic baamh mienh, ninh bungx ninh ndoqc Dorn, baaix ninh njiec taux baamh gen, teix mienh maanc nyei zuiz, bun zuiz-mienh haih duqv njoux, yaac duqv siang ziangh maengc. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc muotc hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Yesu liouh ninh nyei nziaamv, zuov zuangx zuiz-mienh nzuonx, zoih waaic jiex nyei zuiz-mienh haih zanc sienx Yesu. Haaix dauh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh ziouc laengz zingh. Wuov zanc Yesu njoux ninh, guangc ninh nyei zuiz zeqc. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc mienh hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Tin-Hungh zeix cuotv maanc muotc, yaac korv-lienh zuiz-mienh, bun Ziouv Yesu daaih mingh, yie mbuo cingx duqv en. Taux ziangh hoc faaux lungh mingh, leiz naaiv norm baamh gen, wuov zanc gauh haih ceng ninh, weic zuqc caux ninh yiem. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc muotc hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh, ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Aamen. Mbuo aengx kuaaiv jiex yiem wuov 22 wuov oc. 22 nzungh ndaauv oc. Maiv zeiz, tov zuiz oc. Yie jangx dorngc mingh oc, 23 wuov diuh oc. 23 oc, 23 nzungh ndaauv oc, fih hnangv nyei 23 nzungh ndaauv. Duqv daaih fai nzungh ndaauv 23? Mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv baaux, mbuo aengx juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Lungh ndorm jiex daaih mangc, mba'hnoi cuotv dongh bung, beic taux Ziouv Yesu zoux maanc mienh nyei hungh. Yiem lungh nor ndaix njiec, ndau yaac maaih biangh ndaangc, ziouc yietc zoux gong jienv, mienh ziouc taaih Zaangc Diex. Longc hnyouv jouh Zaangc Diex, yie ziouc duqv baengh orn, zanc-zanc duqv njien-youh, haih caux mienh horpc hnyouv. A'hneiv gorngv taux Ziouv, yietc liuz ceng Zaangc Diex, zanc-zanc zoux cing-nzengc, horpc nzengc Ziouv nyei hnyouv. Ih zanc kaux Yesu, ih zanc yie duqv longx, hnamv taux faaux lungh yiem, hnyouv Ziouv maaih baengh orn. Lui-houx maaih zuqc nzauh, siou kouv maaih gamh nziex, guangc zuqc haaix nyungc se, nyungc-nyungc ziouc mbenc sung. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux, daux gaux liuz tov Ziouv dorh mbuo, dangh mbuo aengx baaux diuh nzung oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Longc zaangc nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec haic Ziouv, bun yie mbuo maaih ziangh maengc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Meih goux jienv yie mbuo yiem naaiv juqv hnoi jiex daaih, ih hnoi taux Ziouv nyei dingh gong jiex liuz ih hnoi, leiz-baaix hnoi, Ziouv Yesu nangh daaih nyei hnoi, bun yie mbuo yiem naaiv duqv jangx taux Ziouv Yesu meih, duqv jangx taux dongh wuov Ziouv meih bun yie mbuo nyei en, bun yie mbuo duqv yiem naaiv dingh njiec yie mbuo baamh gen nyei gong daaih yiem naaiv ceng meih Ziouv Tin-Hungh, ceng meih Ziouv Yesu maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo dor-ziec haic Ziouv, yie mbuo duqv baaux nzung ceng Ziouv. Liuz norm ziangh hoc yie mbuo aengx jiez gorn oix ceng jienv Ziouv mingh, jiez gorn aengx oix muangx jienv Ziouv nyei waac mingh. Ziouv aac, mv baac yie mbuo baamh mienh maaih zuiz buangv nzengc yie mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv Yesu, meih guangc nzengc duqv yie mbuo hnoi-hnoi yie mbuo hnamv yie mbuo zoux nyei maiv horpc Ziouv wuov deix, yietc zungv tov Ziouv guangc zuiz bun yie mbuo. Tov Ziouv Yesu bieqc daaih zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh jauv dorh yie mbuo yiem naaiv ceng Ziouv, haih zoux duqv horpc yie mbuo nyei Zaangc Diex. maiv zeiz zoux horpc yie mbuo baamh mienh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun yie mbuo maaih hnyouv yaac ziepc zuoqv nyei hnyouv yiem naaiv ceng Ziouv meih, yie mbuo hmuangv doic. Ziouv yaac tengx jienv deix zungv mienh muoz yiem naaiv điện thoại, baac yaac laanh yiem norm dorngx, ninh mbuo yaac caux jienv ninh mbuo nyei hmuangv doic, bun ninh mbuo longc nzengc hnyouv, ziepc zuoqv nyei hnyouv ceng meih Ziouv, dongh baamh gen yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc jauv dongh wuov yiem nqa'haav, yiem yie mbuo nyei nqa'haav nqaang, zoux bun yie mbuo maiv nziex nzingx fai zoux bun yie mbuo nyei hnyouv ndongc wuov mv baengh orn, zoux bun yie mbuo nyei hnyouv maiv maaih hnyouv daaih ceng Ziouv wuov, tov Ziouv tengx yie mbuo zorqv nqoi mingh norm ziangh hoc. Tov Ziouv zorqv yie mbuo zoux muangv mingh, bun yie mbuo longc yie mbuo nyei ziepc zuoqv nyei hnyouv, dongh wuov lingh wuonh nyei hnyouv daaih zaangc Ziouv hnangv Ziouv nyei waac yiem Yo^han Sou gorngv nor, bun yie mbuo longc yie mbuo nyei lingh wuonh, longc yie mbuo nyei hnyouv za'gengh ziepc zuoqv nyei ceng Ziouv meih. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv fungx zorqv yie mbuo nyei ziangh maengc, zorqv yie mbuo nyei ziangh hoc fungx bun Ziouv Yesu tengx yie mbuo yiem naaiv ceng Ziouv, bun yie mbuo dangh yie mbuo yaac muangx Ziouv nyei waac. Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac, yaac dorh jienv deix mienh muoz muangx Ziouv nyei waac yaac haih muangx duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo norm ziangh hoc yie mbuo tov fungx bun Ziouv kuaai yie mbuo nyei ziangh hoc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx juangc jienv kuaai diuh nzung baaux oc. Mbuo mv maaih nzung loh, mv nzunc naaiv. Yie buatc naaiv nzung yiem naaiv diuh nzung naaiv, ninh mbuo fih ndaangc yie mbuo buatc ninh mbuo fiev daaih, ninh mbuo bungx cuotv wuov dienx taaih nyei nzung oc. Naaiv diuh nzung maaih eix leiz, eix leiz longx nyei. Liuz yie oix dorh daaih baaux bun meih mbuo muangx. Aengx meih mbuo haih baaux nyei yaac caux jienv yie baaux, mbuo haiz jiex nyei yaac caux jienv yie baaux. Mv deix nzung naaiv yie mv haiz maaih haaix dauh baaux cuotv haaix ndau, yie yaac muangx bieqc mingh muangx jienv nyei, mv baac mv haiz haaix dauh baaux cuotv oc. Naaiv ninh nyei eix leiz maaih longx haic. Nyei hnoi wuov norm leiz-baaix yie mbuo yaac zungv baaux mv deix nzung camv. Mv diuh nzung yaac ga'lengc yiem buonv naaiv, buonv naaiv ninh mbuo heuc, ninh mbuo fiev daaih gorngv heuc siang-ziangh maengc nor oc. Ninh nyei hoc dauh gorngv siang-ziangh maengc nor. Laeh naaiv yiem wuov 11 wuov diuh. Naaiv diuh ninh gorngv Ziouv hnamv mienh oc. Mv diuh naaiv ninh gorngv Ziouv hnamv mienh nor, mbuo haih baaux nor mbuo caux jienv yie baaux. Mv haih baaux nor mbuo muangx liuz mbuo haih oix nyei, da'nyeic hnoi mbuo mbuox yie, yie baaux bun mbuo hoqc, hoqc mv diuh nzung. Naaiv ninh nzaangc hlo nyei oc. Nzaangc hlo nyei liuz yie ziux yaac ziux duqv cuotv bun mbuo mangc nyei. Mbuo caux jienv yie baaux oc. Ninh gorngv naaiv dauh Njoux Ziouv, ninh gengh hnamv mienh camv haic. Ih ndorm mbuo oix muangx taux Ziouv nyei waac gorngv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Naaiv mbuo, yie oix baaux mv diuh nzung daaih bun mbuo muangx oc, caux jienv yie muangx. Mbuo lomh nzoih juangc jienv caux jienv yie baaux oc. Naaiv ninh nyei pou yie gorngv diqv din bun meih mbuo muangx liuz meih mbuo haih nyei nor mbuo caux jienv yie baaux. Ninh gorngv, naaiv dauh Njoux Ziouv ninh gengh hnamv mienh camv haic, maiv goiv yienc hnamv mbuo zien yietc liuz. Mbuo dauh dauh duqv maaih dorngx jiex Ziouv, ninh corc hnamv oix gouv zuov jienv mbuo guai hnyouv nor. Mbuo haih nyei nor mbuo caux jienv yie baaux oc. Yietc, i, buo. Ndau wuov ndau maaih nyei mv bei naaiv diuh nzung naaiv. Mbuo caux jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Naaiv dauh Njoux Ziouv ninh gengh hnamv mienh camv haic, maiv goiv yienc hnamv mbuo zien yietc liuz. Mbuo dauh dauh duqv maaih dorngx jiex Ziouv, ninh corc hnamv oix gouv zuov jienv mbuo guai hnyouv. Ziouv nyei en mbuo gengh saauv maiv hingh, maaih maiv dingc hnoi-hnoi ceix bun mbuo. Zuangx mienh muoz mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax, Ziouv bun mbuo nyungc-nyungc ga'naaiv maaih maaih haaix nyungc mbuo ganh nyei. Bun mbuo maaih nzuih oix zuqc longc ceng Ziouv. Bun mbuo maiv hnyouv oix zuqc hnamv zuangx mienh, yaac zuqc jienv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, tengx taux mbuo nyei gorx-youz Ziouv aengx ceix fuqv daaih bun mbuo. Ging-Sou gorngv oix zuqc laanh hnamv laanh, maiv dungx daanv mbuo nyei zuangx muoz-doic. Tov Ziouv ceix fuqv bun zouv doz mbuo wuov deix mienh ei Ziouv nyei eix, mbuo ziouc gengh benx Ziouv nyei naamh nyouz. Naaiv baaux daaih orn mbuo nyei hnyouv yaac maaih yietc nyungc tengx taux mbuo, jangx taux gorngv mbuo mienh buangh zuqc, mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, buangh zuqc nduov wuov mienh zoux cunv zoux doqc nyei ziangh hoc fai mbuo yiem naaiv mbuo yiem nyei dorngx naaic mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hungh jaa fai jien-fouv yiem laangz zaangc fai ninh mbuo mv bieqc hnyouv, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc. Naaiv ga'ndiev juoqv naaiv yiemc naaiv ninh gorngv, mbuox mbuo dongh wuov zoux doqc maiv dungx daanh mbuo nyei zuangx muoz-doic. Tov Ziouv ceix fuqv bun zoux doqc mbuo wuov deix mienh muoz, m'deix mienh muoz, tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo. Liuz ei Ziouv nyei eix, mbuo ziouc gengh benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mbuo nduov wuov dongh ninh mbuo, mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc naaic mbuo, ninh mbuo gorngv cunv gorngv doqc mbuo fai ni, ninh mbuo mv bieqc hnyouv, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh fai ni, mbuo yaac maiv zeiz caux jienv ninh mbuo doix-dengc. Mbuo kungx oix maaih nduqc nyungc mbuo zuqc tov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv haih mengh baeqc Ziouv nyei en, Ziouv nyei njoux en, Ziouv nyei doz, Ziouv nyei hnangv nor, Ziouv zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, bun ninh mbuo muangx hnangv oc. Mbuo zuqc tov Ziouv bun ninh mbuo hiuv duqv haih mengh baeqc hnangv nor. Liuz mbuo maiv zeiz zoux doqc ninh mbuo, mbuo yaac mv zeiz caux jienv ninh mbuo doix-dengc ninh mbuo zoux doqc mbuo nyei ziangh hoc. Naaiv se yietc diuh nzung orn mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv naaic mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh camv haic. Ih ndorm mbuo oix borqv jienv hoqc taux gorngv, hnoi mbuo hoqc taux mbuo nyei ziangh maengc wuov hnangv haaix nor ziangh, mbuo nyei orv sin hnangv nor daic. Liuz nqa'haav mbuo aengx hoqc taux lingh wuonh daic mingh yiem haaix, lingh wuonh za'gengh daic nyei fai, mv maaih lingh wuonh nor fai oc. Liuz aeqv, mbuo duqv hoqc taux naaic. Liuz mv norm leiz-baaix yie oix dorh jienv meih mbuo hoqc taux ndo wuov Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi hnangv haaix nor daaih. Naaiv maaih camv nyungc nyei oc, mbuo maaih maanc Ging-Sou maaih camv nyei. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu aengx daaih oc. Gorngv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei jauv gengh camv haic yiem naaiv Ging-Sou oc. Yie mv duqv ndo wuov za'gengh zaah muonc saauv muonc, mv baac yie hnamv daaih naaic, leih mv go dongh mv deix fin-saeng naaiv ninh mbuo duqv fiev cuotv daaih naaiv. Ninh mbuo fiev cuotv daaih ninh mbuo gorngv, maaih naaiv 318, ndo wuov 18 joux, 18 yiemc Ging-Sou oc. 18 yiemc Ging-Sou yiem naaiv gu'nyuoz 216, ndo wuov zaang Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Mbuo daaih hoqc taux naaiv, ih ndorm mbuo hoqc taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Hnangv haaix nor, Ziouv Yesu hnangv haaix nor daaih, maaih yietv maaih nyeic nyei fai oc. Liuz mbuo daaih hoqc taux naaiv Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei jauv. Nyei hnoi mbuo hoqc taux mbuo nyei lingh wuonh, mbuo hoqc taux Ziouv Yesu yiem haaix. Mv nzunc hnoi mbuo daaih hoqc taux gorngv Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, Ziouv Yesu hnangv haaix nor daaih oc. Mbuo hnangv nor mbenc hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu aengx daaih, dongh mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh naaiv oc. Mv nzunc hnoi mbuo caux jienv yie daaih mangc deix yiem naaiv gorngv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei jauv, se zinh ndaangc hnoi zinh ndaangc nyei loz Ging-Sou fai oc. Loz Ging-Sou ninh mbuo gorngv taux nyei se Ziouv Yesu aengx daaih nyei se ninh mbuo gorngv jiex daaih oc, gorngv jiex daaih. Nqa'haav mbuo nyei siang-ngaengc waac Ging-Sou aengx gorngv taux Ziouv Yesu aengx daaih, hnangv haaix nor daaih oc. Naaiv daaih maaih yietc kang jiex yietc kang maaih jienv Ging-Sou gorngv jienv daaih nyei. Liuz aeqv, mbuo daaih mangc deix siang loz-ngaengc waac ndaangc oc. Loz-ngaengc waac yiem wuov Ndaa^ni^en Sou 7 zaang 13 yiemc. Kuaai loz-ngaengc waac Ndaa^ni^en, ndo wuov, 7 zaang 13 yiemc. Liuz, aav dangh mbuo mingh mangc loz siang-ngaengc waac beiv yiem wuov Matv^tai Sou oc. Matv^tai Sou 24 zaang 30 yiemc wuov, mbuo longc naaic da'beiv oc. Zuov dangh oc, yie gorngv taux hnangv, yie corc mv gaengh koi taux. Daaih yie daaih mbuox meih. Ndaa^ni^en naaic ninh yiem wuov loz-ngaengc waac yiem mv haav gorn daaih oc. Yiem ndaamv-mbu'ndongx hnangv, zungv zuqc yiem gorn oc. Zoux pin nor yiem 1000 lengh yaac loh. 1280. 1290 oc. 92 wuov pin oc. Sou pin yiem 1292 wuov pin yiem wuov jiex sou mbuo nyei sou dauh wuov oc. Yiem zaaix bung sou gu'nguaaic dauh wuov, 13 wuov yiemc. Naaiv ninh maaih yietc yiemc yietc yiemc nyei gorngv jienv mingh weic zuqc mbuo gorngv taux ndo wuov Ging-Sou gorngv taux wuov nyei, ninh gorngv taux gorngv yietc kang jiex yietc kang nyei hnangv oc. Ninh mv zeiz hnangv ndo wuov, mv dauh ndo wuov nziex maac kungx nquaix daaih hnangv oc. Naaiv daaih bieqc mv duqv mv bei. Aengx ninh yietc kang gorngv jiex yietc kang oc, yietc kang gorngv jiex yietc kang. Naaiv mbuo mangc gaax oc, Ndaa^ni^en gorngv hnangv nor. Aengx nyei gu datv jienv waac. Mbuo mangc jienv mingh, mangc gaax Ndaa^ni^en gorngv liuz, Ziouv Yesu gorngv hnangv haaix nor, Ziouv Yesu daaih nyei hnoi hnangv nor oc. Yiem naaiv 13 yiemc naaiv ninh gorngv hnangv nor, yiem lungh maanz, lungh, mv zeiz, yiem lungh muonz zanc mangc jienv wuov deix hinc yaangh nyei sic wuov zanc, yie mangc buatc maaih dauh hnangv dauh mienh caux jienv lungh nyei mbuonx daaih. Ninh daaih lorz yaac duqv mingh yiem yietc liuz ziangh wuov dauh nyei nza'hmien. Mbuo mangc Matv^taai Sou liuz mbuo daaih daux gaux oc. Mbuo mangc deix Matv^taai Sou 24 zaang 30 yiemc. Matv^taai 24 zaang 30 yiemc oc. 1446 wuov pin oc. 1446 wuov pin. Matv^taai 24 zaang 30 yiemc. Mbuo, naaiv mbuo datv jienv waac naaiv kuaix mv duqv, mv norm maengx naaiv kuaix mv duqv, kuaix mv duqv video oc. Mv norm maengx naaiv kuaix mv duqv video. Mbuo mv duqv zatv, mv duqv zatv video. Mv norm maengx, haaix dauh cuotv yietc cuotv nduov nduov. Hnangv naaic mbuo daaih mangc gaax 30 wuov yiemc hnangv haaix nor oc. 30 yiemc wuov, naaiv joux, naaiv ninh gorngv, wuov zanc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, nyei jangx-hoc oix yiem wuov lungh cuotv daaih. Lungh ndiev maanc fingx mienh ziouc bungx sin bungx qiex nyei nyiemv. Ninh mbuo duqv buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maaih qaqv caux domh njang-laangc yiem wuov mbuonx njiec daaih. Naaiv se beiv taux Ndaa^ni^en gorngv nyei waac. Ndaa^ni^en caux ndo wuov Matv^taai Sou, Ziouv Yesu gorngv nyei waac se doix naaiv yiemc Ging-Sou oc. Ninh mbuo dorh daaih doix, doix naaiv yiemc Ging-Sou, porv Ging-Sou, porv Ging-Sou daaih doix naaiv yiemc Ging-Sou. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Tov Singx Lingh dorh mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo ih ndorm aengx oix muangx taux naaiv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz, gorngv taux Ziouv Yesu meih hnangv haaix nor deix njiec naaiv baamh gen da'nyeic nzunc. Meih daaih maiv zeiz, naaiv nzunc meih laengz nyei waac, meih gorngv maiv zeiz meih daaih weic njoux mienh aqv. Meih daaih weic dorh yie mbuo nzuonx mingh caux meih yiem tin-dorngh guoqv hnangv. Ziouv aac, yie mbuo maaih yietc nyungc Yiem naaiv baamh gen yie mbuo maiv lamh hnamv. Yie mbuo ziex nyungc, yie mbuo sienx Ziouv daaih, maaih ziex nyungc yie mbuo zuqc buangh kouv, zuqc buangh ngorc, zuqc buangh mienh zoux doqc zoux cunv, gorngv ziex nyungc nqemh yie mbuo waaic, zunc yie mbuo cuotv laangz la'haiz. Mv baac yie mbuo maaih nduqc nduqc nyungc yie mbuo maaih lamh hnamv se Ziouv laengz nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou, Ziouv gorngv deix naaic, zuov taux wuov hnoi Ziouv daaih naaic da'nyeic nzunc naaiv, Ziouv zipv yie mbuo nzuonx mingh wuov, Ziouv Tin-Hungh oix bun nzengc zingh nyeic yie mbuo. Ziouv tipv bun yie mbuo, yie mbuo za'gengh maaih lamh hnamv haic se yiem naaic. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo oix hoqc naaiv Ging-Sou nyei waac, gorngv taux meih aengx daaih da'nyeic nzunc, bun yie mbuo hnangv haaix nor deix tengx yie mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie ganh yaac mv haih gorngv duqv mengh Ziouv nyei waac. Kungx maaih nduqc nyungc, yie kaux Ziouv nyei Singx Lingh, kaux Ziouv meih zoux fin-saeng, ganh tengx yie mbuo porv mengh dorh jienv yie gorngv nyei joux-joux haih zuqc Ziouv nyei waac hnangv. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo zimh lorz jienv naaiv Ziouv nyei waac mingh, gorngv taux Ziouv hnangv haaix nor deix daaih, yie mbuo laengz zingh Ziouv camv haic. Norm ziangh hoc tov Ziouv ganh yiem buangv yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh jienv yie mbuo yiem naaiv hoqc hiuv deix Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih hoqc liuz, bun yie mbuo haih jangx jienv dorh daaih longc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec haic Ziouv, zaqc yie mbuo fungx deix Ging-Sou nyei waac bun Ziouv dorh yie mbuo. Yie mbuo hoqc yietc kang jiex yietc kang, Ziouv ganh dorh jienv yie mbuo hoqc jienv mingh oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, fungx bun Ziouv ganh tengx yie mbuo. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih juangc jienv mangc, a'jang Ndaa^ni^en gorngv wuov gorngv taux mouc oc. Ndaa^ni^en gorngv taux yiem mouc daaih. Hnangv yiem ninh gorngv ninh maiv gorngv mengh, Ndaa^ni^en ninh mv zeiz gorngv hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, yie baamh mienh nyei dorn. Ndaa^ni^en gorngv ninh se Ndaa^ni^en gorngv maiv zeiz ninh ganh. Ninh gorngv ndaangc, douc waac ndaangc. Ndaa^ni^en douc waac naaic yiem wuov ndaangc maengx nyei oc. Ndaangc Ziouv Yesu mv gaengh cuotv seix nyei aqv. Liuz aeqv, nqa'haav Ziouv Yesu cuotv seix daaih nqa'haav mv hingv, Matv^tai duqv haiz Ziouv Yesu ganh gorngv, Ziouv Yesu nyei nzuih ganh gorngv jienv naaiv joux waac. Liuz aeqv, Ziouv Yesu fiev jienv yiem naaiv 24 zaang. Nduov Matv^tai, Matv^tai fiev jienv yiem naaiv 24 zaang 30 yiemc naaiv ninh gorngv mbuox mbuo, nduov, yiem naaic da'cietv, Ndaa^ni^en da'cietv zaang 13 yiemc naaic ninh gorngv taux dongh wuov yiem mbuonx, yiem mbuonx wuov joux waac dorh daaih beiv yiem naaiv, nduov, Matv^tai Sou oc. Mbuo mangc gaax ninh gorngv, yiem lungh maanz-hmuangx, lungh maanz-hmuangx maaih eix leiz taux gorngv mbuo Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc naaic ninh hnangv jangx gorngv mv maaih ziangh hoc, ninh mv dingc ziangx ziangh hoc oc. Lungh maanz-hmuangx fai lungh muonz zanc fai wuov mangc jienv, Ndaa^ni^en gorngv ninh yiem lungh muonz zanc oc, lungh muonz zanc mangc jienv wuov deix hinc yaangh nyei sic. Ndaa^ni^en naaic ninh duqv yiem lungh muonz zanc, Tin-Hungh bun ninh hinc yaangh. Gorngv ndaangc Ziouv Yesu nyei jauv-louc bun nduov wuov mv deix mienh muoz, bun naaiv deix nduov wuov, wuov jaax lungh ndiev nyei, Ndaa^ni^en wuov jaax lungh ndiev, Ziouv Yesu mv gaengh daaih nduov wuov njoux mbuo lungh ndiev mienh nyei ziangh hoc wuov oc. Jaax lungh ndiev naaic, yiem norm ziangh hoc naaic nduov wuov Ndaa^ni^en duqv douc waac daaih gorngv, yie mangc jienv buatc maaih dauh hnangv dauh mienh, hnangv dauh mienh. Ziouv Yesu ninh se benx doz mv baac ninh benx nqa'haav naaic ninh benx baamh mienh. Ninh hinc daaih hnangv, Ndaa^ni^en gorngv ninh hinc cuotv daaih hnangv dauh mienh oc, caux lungh nyei mbuonx daaih. Yiem mbuonx naaic se ninh mbuo wuov bung, Meiv Guoqv wuov bung porv gorngv ninh mbuo nyei waac se gorngv mbuonx. Yiem mbuo mv bung nor mbuo gorngv mouc oc, gan jienv mouc daaih. Mbuo gorngv mbuo fiev nor hnamv daaih mbuo gorngv mouc nor mbuo gauh hiuv. Maaih deix nor mbuo mv gorngv mouc mv baac maaih norm dorngx baav yaac gorngv mbuonx nyei. Liuz yie mbuo yiem naaic nduov wuov m'jiex Mba'satv naaic bung nor hnamv daaih haaix dauh yaac gorngv mouc hnangv oc. Ziouv Yesu naaiv ninh gorngv dauh mienh hnangv, hnangv mienh nor yiem jienv naaic mouc, gan jienv naaic mouc daaih oc. Mbuo nyei nor mbuo zuqc gorngv gan mouc. Mbuo cingx hiuv duqv maaih deix naaic mbuo gorngv mbuonx naaiv ninh mbuo mv hiuv oc. Mbuonx naaiv mbuo gorngv duqv wuov gitv wuov jiex zorng wuov nyungc, wuov zorng hlaang haaix norm dorngx mbong zaangc hlaang nyei, gitv naaic nyungc aeqv mbuo heuc mbuonx. Aeqv, mbuo nyei maaih paaiv poux paaiv mengh nyei, yiem ninh mbuo naaic bung waac nor ninh mbuo mv maaih oc. Ninh mbuo gorngv mbuonx naaic aeqv nduqc nyungc hnangv, mbuonx aeqv mouc. Aeqv, dongh wuov sorng naaic, deix naaic sorng naaic ninh mbuo daaih gorngv sorng hnangv, aeqv, yietc nyungc hnangv. Liuz mbuo nyei nor maaih mbuonx, maaih sorng oc, Aengx maaih mbuonx ngaengc, mbuo maaih buo nyungc, yie mbuo nor yie mbuo maaih buo nyungc waac. Buo nyungc waac nor, mbuo mv gorngv mengh nor mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuonx naaiv se yiem haaix nyungc daaih. Mbuonx, mbuo nyei mbuonx se gitv jienv mau nyei hoz nyei, ninh gitv jienv baeqc nyei wuov, mbuo mingh caaiv ninh mau nyei, zorqv ninh yietc mau nyei wuov nyungc. Naaiv mbuo heuc mbuonx, naaiv nyungc mbuo heuc mbuonx. Liuz aengx maaih nyungc nor, sorng, mbuo gorngv sorng naaic ninh yaac gitv jienv ndau wuom-ndiev ngaengc nyei, mbuo zorqv daaih yietc kuaaiv yietc kuaaiv hnangv gingx nor, nyungc yaac yie mbuo heuc sorng. Mv hiuv duqv mienh muoz heuc haaix nyungc. Liuz aengx maaih nyungc nor gitv jienv ndiangx-normh ndiev ndiux jienv hnaeng hnaeng wuov. Liuz ngaengc nyei naaic yie mbuo yaac heuc mbuonx ngaengc. Naaic ninh duih njiec daaih hnangv ndau baeqc dorngh nor, baeqc dorngh mv baac ninh mv hnangv nangc hnangv, ninh gauh cou deix wuov mbuonx mau oc. Ninh norm norm nyei cou deix nyei liuz ninh duih njiec daaih nor ninh gitv jienv wuov ga'naaiv normh ndiev yietc diuh yietc diuh nyei. Naaic nyungc yie mbuo heuc mbuonx ngaengc oc. Liuz mbuo nyei nor mbuonx naaic mbuo heuc mbuonx. Liuz Meiv Guoqv mienh nyei naaic bung mienh, Taiv Guoqv fai Laauh Guoqv mienh nyei mbuonx nor ninh mbuo heuc mouc. Mbuo heuc mouc naaic nyungc ninh mbuo nyei heuc mbuonx. Naaiv Ging-Sou ninh mbuo fiev ei ninh mbuo nyei waac ninh mbuo gorngv heuc mbuonx. Liuz mbuonx naaiv joux waac se mouc, waac mbuo nyei se mouc. Yesu gan jienv naaic mouc daaih. Ziouv Yesu, Ndaa^ni^en duqv gorngv taux gorngv maaih dauh mienh, maaih dauh mienh caux jienv lungh nyei mbuonx, lungh nyei mbuonx daaih naaic se yiem caux jienv mouc daaih wuov nyungc wuov oc. Ninh Ndaa^ni^en duqv gorngv jienv ndaangc. Aqv, liuz mbuo mangc daaih yiem nqa'haav Ziouv Yesu gorngv, yiem naaiv Matv^tai duqv fiev jienv 30 wuov yiemc. Ninh gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oc, wuov zanc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, nyei jangx-hoc. Ninh gorngv taux ninh oix daaih nyei jangx-hoc. Yiem wuov lungh, yiem wuov lungh cuotv daaih, lungh ndiev maanc fingx mienh ziouc bungx sin bungx qiex nyei nyiemv. Naaiv ninh weic haaix diuc mienh hnangv nor? Ziouv Yesu daaih weic haaix diuc mienh hnangv nor zoux? Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor fai? Mbuo sienx Yesu mienh naaic ninh mv hnangv nor oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo njien-youh a'hneiv haic Yesu daaih aqv. Mv baac dongh mv deix mienh bungx sin bungx qiex nyei nyiemv, ngaatc jienv nyaah diev mv deix mienh zoux haaix nyungc? Mv deix mienh naaiv dongh haaix deix? Dongh mv sienx nyei wuov deix mienh wuov. Ziouv Yesu gorngv naaic ninh gorngv dongh mv sienx nyei wuov deix mienh wuov. Mv nzunc ninh daaih naaic ninh yiem mbuonx daaih oc. Ziouv Yesu gorngv ninh yiem mbuonx daaih, mbuo nyei nor gorngv yiem mouc daaih oc. Yiem naaiv ninh gorngv, dongh wuov, ninh mbuo duqv buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maaih qaqv caux domh njang-laangc yiem wuov mbuonx njiec daaih. Maaih qaqv caux domh njang-laangc yiem wuov mbuonx njiec daaih. Mbuo nyei nor gorngv maaih qaqv caux domh njang-laangc yiem wuov mouc njiec daaih. Mbuo nyei nor mbuo hnangv nor gorngv nor, mbuo mengh baeqc mbuo bieqc hnyouv oc. Liuz ninh mbuo duqv buatc Ziouv Yesu daaih nyei nzunc naaiv, haaix dauh yaac haiz jiex Ziouv Yesu nyei waac. Mienh zunh buangv zunh gormx nzengc lungh ndiev. Ih jaax nyei ziangh hoc yie sienx gorngv Yesu nyei waac mv gaengh duqv buangv lungh ndiev. Duqv buangv baac ninh mbuo mv gaengh duqv hiuv mengh baeqc. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem mbuo naaiv guoqv zaangc nor, yie haiz maaih dauh Meiv Guoqv fin-saeng, ninh gorngv taux yiem mbuo nyei guoqv naaiv nor, mbuo nyei, mbuo mv bungx nqoi, mbuo mv duqv mingh zunh bun hungh diex fai jien-fouv muangx Ziouv Yesu nyei waac zien-zien gorngv mengh mengh nyei bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se njoux en hnangv nor, Ziouv Yesu nyei njoux en hnangv nor. Mv baac dongh ninh mbuo nyei guoqv zaangc naaic, hungh diex ninh mbuo yaac zoux jienv, ninh mbuo yaac zoux jiex fin-saeng fai zoux jiex domh fin-saeng maaih deix naaic, maaih deix nduov mbuo haiz nyei fai ih zanc yiem wuov ndau nyei Đức wuov norm guoqv oc. Mbuo mingh mbuo mv bung mbuo heuc Đức mv baac ninh mbuo nduov An Gitv nor yie mv hiuv duqv heuc haaix nyungc waac oc. Tiếng Anh mbuo mv hiuv duqv heuc haaix nyungc. Naaiv mbuo heuc Đức norm guoqv naaic. Ih zanc ninh mbuo ginv buo dauh daaih tiuv dauh Maiv Gan wuov oc. Wuov dauh m'sieqv dorn zoux hungh duqv naaiv 16 hnyangx aqv oc. M'dauh m'sieqv dorn naaic ninh yiem ninh zaangc ndau wuov Catholic wuov bung, mbuo gorngv ndau wuov Thiên Chúa giáo wuov bung. Ninh duqv zoux hungh gunv naaiv 16 hnyangx deic-bung baengh toi baengh njien-youh nyei ih hnyangx nor ninh mbuo tiuv. Mba'hnoi naaiv ninh mbuo tiuv nyei oc, ninh mbuo tiuv gorngv ninh mbuo longc dauh hungh diex naaic, mv hiuv ninh mbuo tiuv daaih dauh hungh diex naaic ninh nyei duqv piux fai duqv fioux gauh hlang jiex naaic ninh mbuo longc dingc hnyouv longc dauh naaic. M'dauh ong naaic ninh zoux mungc sư oc. Zinh ndaangc ninh zoux mungc sư. Mv hiuv duqv mungc sư yiem haaix norm, ninh mbuo yiem haaix jauv Tin Lành fai ninh mbuo Tin Lành nor ninh mbuo cingx heuc mungc sư oc. Ninh duqv yiem zoux mungc sư, mv nzunc hnoi ninh mbuo ginv dauh naaic zoux. Mbuo hnamv daaih ninh mbuo nyei guoqv naaic nor, hungh diex naaic haiz kuv fienx mengh mengh nyei weic zuqc ninh mbuo zoux jiex Tin-Hungh nyei gong. Ninh mbuo hoqc jiex Tin-Hungh nyei leiz. Ninh mbuo nyei guoqv naaic yaac maaih hoqc Ging-Sou. Hungh diex fai jien-fouv naaic duqv hoqc jiex Ging-Sou, ninh mbuo nyei horqc dorngh naaic maaih jienv Ging-Sou horqc, naaic duqv hoqc jiex hiuv nzengc. Mv baac maaih deix guoqv naaiv hnangv mbuo nyei nyungc zeiv, hnangv mbuo nyei Việt Nam, Zong Guoqv, Laauh Guoqv fai caux wuov ganh norm guoqv, maaih ziex norm guoqv gauh jienv jiex mbuo naaiv. Wuov haiz ninh mbuo gorngv dongh wuov norm Triều Tiên nor wuov oc, Triều Tiên norm guoqv naaic jienv haic. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mv baac ninh mbuo mv dorh zaaic bun bieqc dangh, se gorngv bun haaix deix haaix deix qiex hnangv, mv baac ninh mbuo zorqv mingh dapv loh, zorqv mingh daix la'haic, zoux doqc haic oc. Hnangv naaic nor ninh mbuo nyei norm guoqv naaic, yie sienx gorngv naaic mienh mv gaengh haiz yietc deix kuv fienx gorngv mengh mengh nyei wuov, dongh mengh mengh nyei naaic deix naaic bingx jienv haiz hnangv, bingx jienv sienx hnangv. Aeqv, dongh wuov maaih deix naaic mv haih duqv haiz. Mbuo beiv taux mbuo nyei Việt Nam naaiv ih zanc naaiv bungx nqoi deix aqv. Mv baac hungh diex naaic, jien-fouv naaic, ninh mbuo mv haih duqv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx mengh baeqc. Mbuo mv duqv zunh taux bun ninh mbuo duqv mengh baeqc. Hnangv ei Ziouv Yesu gorngv naaiv, dongh deix mienh naaic ninh mbuo oix haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx mengh mengh baeqc baeqc nyei, mv baac ninh mbuo mv sienx. Ninh mbuo mv sienx nor, taux hnoi hnoi naaic ninh mbuo yietv buatc deix mienh nor, yietv buatc Ziouv Yesu nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem naaic lungh gu'nguaaic daaih, yiem Ziouv Yesu zueiz jienv mbuonx daaih, zueiz jienv mouc daaih wuov hnoi nor, ninh mbuo naaic nzauh aqv oc. Ninh mbuo nzauh aqv. O, Ziouv Yesu, ninh mbuo jangx zuqc Yesu, ninh mienh gorngv Ziouv Yesu daaih nyei hnoi naaiv lungh ndiev oix zuqc mietc aqv. Nor mv nzunc hnoi Ziouv Yesu daaih naaic mv hiuv duqv hnangv haaix nor loh, ninh mbuo nzauh aqv oc. Ninh mbuo nzauh nyiemv, ngaatc jienv nyaah diev. Dongh naaiv deix mienh naaiv ninh mbuo mv sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu daaih nor ninh mbuo za'gengh nzauh oc, gengh nzauh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnamv dingc, mangc dingc Ziouv Yesu sienx nyei nduqc nyungc, mbuo mv nzauh. Taux naaic mbuo a'hneiv jiex, norm hnoi mbuo a'hneiv jiex, mbuo nyei hnoi a'hneiv jiex hnangv Ging-Sou gorngv hiuv deix mbuo hoqc jienv mingh taux gorngv ba'gi yungh dorn caux ninh nyei, nduov, ba'gi yungh dorn nyei cing-jaa yinh, mbuo duqv bieqc mingh caux Yesu nyanc cing-jaa hnaangx wuov, mbuo a'hneiv njien-youh jiex. Eix leiz se Yesu gorngv taux beiv taux yietc norm cing-jaa yinh naaic, mbuo mingh taux wuov mbuo zoux nyungc, mbuo nyanc hnaangx mbuo nzauh nzauh nyiemv nyiemv nyei fai? Mv maaih oc. Mbuo mingh taux wuov mbuo nyanc hnaangx, mbuo a'hneiv buangh doic, a'hneiv duqv buatc doic, a'hneiv duqv caux jienv mv biauv mienh duqv dauh siang-mbuangz fai siang-nyaam. Aeqv, mbuo a'hneiv, mbuo njien-youh, nduov nauc nyinc baaux nzung la'haaix ciangx hleix ziex nyungc nyei. Ih zanc naaiv ih jaax nyei hnoi, Ziouv Yesu buatc taux mbuo, ninh mv lamh dorh nor dorngc beiv taux, ninh dorh naaic daaih beiv taux gorngv ninh mbenc naaic norm cing-jaa yinh nyei hnaangx naaic, mbuo duqv mingh buangh ninh ndongc naaic a'hneiv, ndongc norm cing-jaa yinh a'hneiv oc. Liuz aeqv, Ziouv Yesu daaih mbuo a'hneiv, mbuo sienx nyei mienh a'hneiv, mv sienx nyei mienh hnangv jangx Yesu gorngv naaiv oc, ngaatc jienv nyaah diev. Weic haaix diuc? Ninh mbuo hiuv duqv buangh zuqc sic aqv, hiuv duqv zuqc kouv aqv, hiuv duqv mun aqv oc. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo liemh zeih ninh mbuo yaac mv haih haaix nor deix goiv hnyouv duqv aqv. Hnangv nor mbuo buatc taux naaiv Ziouv Yesu gorngv naaiv oc, naaiv deix mienh. Naaiv ih zanc mbuo gorngv taux yiem mbuonx daaih, Ziouv Yesu yiem mbuonx daaih, yiem mouc daaih oc, mbuo nyei mbuo gorngv yiem mouc daaih. Naaiv ih zanc mbuo aengx jiex mingh lorz wuov naaiv mbuo nyei waac hnangv naaiv heuc Saa^jaa^li naaic. Se^kaa^li^yaa mv bei oc. Mbuo zuov diqv dien oc, zuov diqv dien yie koi mangc gaax, naaiv yie mv nangc jangx naaiv Ging-Sou oc. Mbuo haaix dauh nyei koi jienv waac, mbuo bungx waac daic mingh oc. Maaih deix nziex muangx haic mv bei. Mbuo zuov jienv nyei kuaai yaac, mbuo aengx kuaai Ging-Sou maaic kuaai daaih mbuo mangc jienv mingh oc. Yiem naaiv Se^kaa^li^yaa 14 zaang da'4 yiemc, yiem 1390 wuov pin, 1390 wuov pin. Se^kaa^li^yaa 14 zaang da'4 yiemc, yiem 1390 wuov pin. Ninh gorngv taux wuov hnoi ninh nyei zaux oix souv jienv Ye^lu^saa^lem nyei nza'hmien maengx, dong bung wuov ga'lanv mbong gu'nguaaic. Ga'lanv mbong ziouc yiem dong bung mbaaix taux fai bung benx norm domh horngz. Mbong nyei yietc maengx suiv mingh baqv bung, yietc maengx suiv mingh naamh bung. Naaiv mbuo buatc taux ndau wuov Ziouv Yesu daaih nyei hnoi ninh gorngv nyei se zinh ndaangc naaiv Se^kaa^li^yaa duqv douc waac gorngv taux ninh nyei zaux oix caaiv jienv ga'lanv mbong orqc. Yesu njiec daaih da'nyeic nzunc naaiv, mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv taux loz-ngaengc waac duqv ndau wuov naaiv douc waac mienh, ndau wuov Se^kaa^li^yaa duqv douc waac gorngv ninh oix njiec taux Ye^lu^saa^lem Zingh, se yiem Yiutai Mienh nyei guoqv, ninh mbuo nyei yietc norm domh zingh. Ih zanc naaiv ninh mbuo coqv hoqc jiez gorn duqv norm guoqv. Naaiv se benx I^saa^laa^en nyei guoqv oc. I^saa^laa^en nyei guoqv, mbuo Việt Nam waac gorngv mbuo I^saa^laa^en nor wuov oc. I^saa^laa^en naaic norm guoqv. Naaic ninh mbuo yiem naaic norm guoqv nor se Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaic. Liuz Ziouv Yesu yaac gorngv ninh njiec taux naaic. Naaic norm guoqv naaic maaih norm hnamv, mbuo hnamv daaih ninh mbuo mv duqv taux naaic, mv baac Ging-Sou gorngv naaiv norm mbong naaiv se benx yietc norm mbong ninh mbuo zuangx ga'lanv ndiangx. Ga'lanv ndiangx, ninh mbuo nyei ga'lanv ndiangx naaic nyungc ndiangx naaic mv zeiz hnangv mbuo naaiv oc. Nyungc ga'lanv ndiangx naaic ninh mbuo zuangx naaic ga'lengc nyungc mbuo dongh mbuo naaiv mbuo nyei guoqv naaiv. Naaiv nyungc ndiangx naaiv ninh mbuo zorqv youh zoux youh daaih guoqv njuov nyanc la'haiz, zorpc jienv mueiz-dorngh la'haiz guoqv njuov nyanc naaic ndaang oc, ndaang kuv nyei. Ninh mbuo nyei njuov naaic, mbuo gorngv mbiauh witv fai mbuo mienh waac mbuo mv hiuv duqv mbuo hnangv nor heuc haic ninh mbuo nyei, Meiv Guoqv mienh ninh mbuo faan naaiv, an naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbiauh witv nyei njuov. Nyungc njuov naaic zoux daaih se gorngv an jienv bingv nor ninh, ih zanc ninh mbuo zorqv zoux mbaengx mih nor wuov oc. Mbuo nyei mih naaic ninh mbuo gorngv mih, janx nyei janx-zei waac heuc luov mih nor wuov oc. Ninh mbuo zuangx daaih zoux njuov naaic, nyungc njuov naaic. Se gorngv mv maaih bingv ninh mbuo mv butv benx bingv nor nyanc ninh mv gaam, ninh ngaengc nyei, nyanc ninh mv kuv. Liuz ninh mbuo zuqc zoux naaic ga'lanv youh daaih guoqv jienv oc. Ga'lanv youh caux mueiz-dorngh naaic guoqv jienv nyanc nor kuv nyei. Liuz norm mbong naaic ninh mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo maaih naaic nyungc biouv. Maaih norm guoqv naaic ninh mbuo ganh maaih nyungc biouv naaic, zuangx nyungc biouv naaic. Ndau yaac longx, yaac maaih nyungc biouv daaih bun ninh mbuo nyanc, zoux youh nyanc oc, zoux youh daaih guoqv njuov nyanc. Liuz aeqv, mbuo hnamv jienv gorngv maaih yietc nyungc haih tengx ninh mbuo, tengx duqv ninh mbuo oc. Ninh mbuo cingx daaih nyanc. Tin-Hungh bun ninh mbuo nyanc naaic nyungc, ninh mbuo youh, ga'lanv youh, ga'lanv biouv oc. Liuz aeqv, naaic norm mbong naaic mbuo hnamv jienv maaih naaic nyungc ga'lanv ndiangx yiem naaic. Ziouv Yesu duqv dorh naaic norm mbong daaih beiv taux gorngv ninh njiec nyei ziangh hoc oc. Ziouv Yesu duqv bun ninh mbuo buatc taux, wuov, naaiv dauh Se^kaa^li^yaa douc waac yaac gorngv taux hnangv nor. Ninh njiec nyei ziangh hoc, ninh njiec naaic norm mbong naaic, njiec daaih naaic norm mbong zoux nyungc, ninh gorngv mbaix zoux i maengx. Ninh gorngv mbaix zoux, mbaix benx, mangc gaax. Ninh gorngv mbaaix dong bung mbaaix taux fai bung hnangv oc. Ninh mv gorngv mbaaix zuqc i maengx naaiv mbuo hnamv daaih mbaaix hnangv nor dong bung mbaaix taux fai bung. Naaic norm mbong se maaih eix leiz ninh gorngv taux, ninh njiec taux naaic se, wuov, mbuo yietc zungv sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh ninh zorqv bun nqoi oc. Ziouv Yesu njiec naaic norm, ninh gorngv taux dorh norm mbong beiv taux mbuo yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh, dongh ninh njiec taux naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh zorqv norm, ninh zorqv mbuo sienx nyei caux mv sienx nyei bun nqoi oc, bun nqoi nzengc. Yiem naaiv, naaiv douc Ging-Sou ninh mbuo porv mengh nyei jauv se gorngv taux hnangv nor oc. Liuz ninh gorngv, nduov maaih yietc norm dorngx yaac mbaaix mingh yietc bung oc. Maaih deix mbaaix daaih nduov cuotv suiv mingh yiem dong bung, maaih deix suiv mingh yiem baqv bung, maaih deix suiv mingh yiem fai bung, maaih deix yaac suiv mingh yiem naamh bung hnangv nor bun nqoi nzengc. Sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh. Sienx nyei mienh ninh mbuo gorngv porv mengh gorngv sienx nyei mienh. Mv baac maaih deix ih zanc naaiv maaih ziex ziex nyungc jauv, ziex ziex nyungc leiz daaih dongh wuov yietc dauh Ziouv Yesu, dongh wuov dauh Tin-Hungh hnangv. Mv baac maaih ziex nyungc buoqc zaangc. Maaih deix zaangc zien Tin-Hungh, maaih deix zaangc jaav Tin-Hungh. Weic haaix diuc hnangv nor? Ninh mbuo ganh zoux jaav oc, ninh mbuo ganh zaangc jaav. Ninh mbuo ganh mv ei Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ganh zoux nduov maiv zuqc Tin-Hungh nyei leiz. Liuz dongh naaic deix naaic, ninh nduov Yesu yaac zorqv bun nqoi nzengc oc. Dongh mbuo ninh longc zien-zien nyei hnangv Ging-Sou gorngv, hitv deix mbuo mingh taux aqv. Ninh gorngv dongh wuov ninh nanv jienv mbiaamc buatc cuqv, se maaih eix leiz gorngv cuqv naaic jauh nyei wuov deix, mbuo buatc naaic mbuo buatc daaih mbuo longc aqv. Maux wuov deix mbuo buatc daaih mbuo dorh mingh fai guangc hnangv oc. Mbuo buatc cuqv nor mbuo buatc nor, Ziouv Yesu ninh gorngv i nyungc hnangv, mv baac mbuo maaih mbuo buatc naaic maaih buo nyungc oc. Maaih nyungc naaic ninh buonc daaih ninh benx, ninh cuotv nor ninh benx dongh wuov mbiauh nqaauv huv wuov deix wuov ninh mingh ga'lengc nor dorngx. Ninh cuotv gauh go deix, ninh gauh muonc ninh gauh mingh go deix. Dongh wuov mv nangc maux wuov deix ninh yiem nitv deix mbuo nyei jauh wuov deix. Dongh wuov maux nyei wuov deix ninh yaac yiem nitv zuqc gauh mingh ndaangc gauh mingh go deix. Hnangv nor mbuo zorqv naaic daaih beiv nor ninh maaih biei nyungc oc. Biei nyungc. Yie dorh daaih hnamv nor yie gorngv dongh wuov mbuonv muonz nyei normh, mbuo nyei Ziouv Yesu gorngv nziaaux buonc naaic, dongh ih zanc naaiv Se^kaa^li^yaa duqv, wuov douc waac mienh Se^kaa^li^yaa duqv gorngv naaiv. Ninh gorngv taux naaiv longc mbaaix zoux biei, mbaaix daaih suiv mingh biei bung weic naaiv. Yie sienx gorngv, yie hnamv daaih mbuo zorqv norm cuqv, mbuo buonc cuqv, Ziouv Yesu gorngv buonc cuqv naaiv, naaiv norm eix leiz daaih mbuo dorh daaih longc nor yie buatc dongh wuov, dongh wuov mbiauh nqaauv huv, mbuo mborqv mbiauh daaih mbiauh nqaauv huv wuov deix mbuonv wuov, se buonc mingh yietc bung naaic deix naaic, mingh gauh go naaic deix naaic, mbuo sienx gorngv yie hnamv yie dorh daaih beiv nor mbuo gorngv naaic deix naaic dongh mv sienx nyei mienh wuov deix yiem yietc bung. Liuz aeqv, dongh wuov cuqv maux nyei wuov deix naaic mbuo sienx Yesu mienh mv baac mbuo ndaam mengh hnangv, mbuo mv nyiemc mv zipv Yesu. Mbuo gorngv mbuo ndaam mengh zaangc Yesu mv baac mbuo mv zaangc Yesu, mv zaangc Tin-Hungh. M'deix naaic yiem dongh wuov maux nyei wuov deix. Liuz aeqv, dongh maiv nangc maux wuov deix dongh mbuo, dongh wuov mv jorm mv namx nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mv baac mv jorm mv namx wuov deix. Hnangv yie dorh daaih beiv nor, yie mangc daaih mbuo nyei cuqv nor, dorh mbuo nyei cuqv daaih beiv mbuo buonc nor, yie buatc dorh daaih hnangv nor longc oc, hnangv nor longc. Liuz mbuo mangc naaiv Se^kaa^li^yaa ninh gorngv suiv mingh biei bung weic nor, mbuo mangc dorh daaih hnangv nor longc oc. Mbuo zorqv daaih hnangv nor longc. Liuz laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv mingh mangc douc Ging-Sou liuz nor mbuo hnamv daaih mbuo dingh aqv oc. Naaiv Ging-Sou yietc zungv yiem loz-ngaengc waac camv. Mv hitv mbuo jiez gorn nor mbuo mingh lorz loz-ngaengc waac camv weic zuqc douc waac mienh douc ndaangc oc. Douc ndaangc daaih bun mbuo duqv hiuv taux. Mbuo aengx mingh kuaai mingh Ndaa^ni^en oc. Mbuo aengx kuaai mingh Ndaa^ni^en wuov, a'jang mbuo doqc jiex daaih wuov 12 zaang, nzunc hnoi mbuo doqc da'nyeic yiemc. Ndaa^ni^en 12 zaang. Ndaa^ni^en 12 zaang da'nyeic yiemc wuov, 1300 wuov pin nyei ga'ndiev, nitv jienv ga'ndiev mbuo nyei sou mbu'ndongx wuov oc. Mbuo aengx doqc i yiemc nor liuz mbuo hitv naaiv oc. Ndaa^ni^en oc, Ndaa^ni^en Singx Nzung, yiem Singx Nzung cuotv dueiv wuov bung wuov. Mbuo kuaai mv deix i yiemc doqc liuz mbuo dorh daaih beiv mangc liuz mbuo dingh aqv oc. Meih mbuo aengx kuaai caux jienv yie kuaai wuov, I^saa^yaa 26 zaang 19 yiemc. Aengx yiem sou pin nor 1021 wuov pin, 1021, 1021, yiem 19 wuov yiemc. I^saa^yaa 26 zaang 19 yiemc. Mbuo doqc liuz mv deix i yiemc nor mbuo dingh aqv oc. Mbuo nyei ziangh hoc ndaauv daaih nor mbuo dingh aqv oc. Mbuo doqc naaiv Ndaa^ni^en ndaangc oc. Ndaa^ni^en, doqc naaiv Ndaa^ni^en 12 zaang da'nyeic yiemc ndaangc oc. Da'nyeic yiemc naaiv ninh gorngv daic mingh nyei mienh camv nyei oix nangh daaih. Maaih deix ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maaih deix yietc liuz zuqc baaic hmien diev nyei. Mbuo buatc taux naaiv Ndaa^ni^en gorngv nyei se douc nyei waac. Ninh gorngv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc se maaih naaiv deix jauv oc. Naaiv mbuo daic nyei mienh camv nyei oix nangh daaih. Ziouv Yesu, ninh gorngv taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi nor, mbuo yietc zungv daic mingh nyei mienh oix nangh daaih. Nangh daaih nyei hnangv nor, nangh daaih dongh wuov maaih deix duqv yietc liuz nyei maengc. Ndaa^ni^en gorngv duqv yietc liuz nyei maengc se dongh mbuo sienx ninh wuov deix mienh. Mbuo kaux Ziouv Yesu wuov deix mienh, sienx kaux Yesu nyei mienh, za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv, za'gengh zien-zien nyei sienx Yesu wuov deix mienh, fungx nzengc maengc bun Yesu wuov deix mienh. Liuz aeqv, dongh wuov maaih deix nangh daaih duqv haaix nyungc nor, zuqc baaic hmien. Mv deix naaiv se dongh mv sienx nyei mienh oc. Mv sienx nyei mienh nor, ninh mbuo nangh daaih mv baac maiv lamh longc, weic zuqc ninh mbuo mv duqv njoux. Aeqv, mbuo sienx nyei mienh naaic duqv Yesu njoux mbuo nor, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou gorngv mbuo nyei, mbuo ninh laengz nyei waac haaix zanc ninh yaac laengz jienv bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc wuov oc. Yiem naaiv mbuo aengx mangc deix I^saa^yaa Sou 26 zaang 19 yiemc, yiem 1021 pin oc. 19 yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Mv baac meih nyei mienh daic mingh aengx oix nangh, oix ziangh jienv. Ninh mbuo nyei sei aengx oix nangh daaih. Buix jienv nie-mbung nyei mienh naah, nyie daaih maah! Nyie daaih njien-youh nyei baaux nzung. Meih tengx ndau, tengx ndau nyiemz hnangv lungh ndorm nyei mbiungc-suiv. Meih yaac oix bun daic mingh lauh nyei mienh aengx nangh daaih. Naaiv mbuo buatc taux Ziouv Yesu, ninh gorngv taux I^saa^yaa yaac duqv douc waac. Ninh mbuo gorngv taux I^saa^yaa douc waac naaiv, I^saa^yaa mv buonv sou naaiv, ninh I^saa^yaa duqv douc nyei waac naaiv yiem Yesu mv gaengh cuotv seix ndaangc maengx 700 hnyangx mi'aqv oc. 700 hnyangx liuz jiex daaih cingx daaih taux Ziouv Yesu cuotv seix wuov nyungc wuov oc. Naaiv I^saa^yaa duqv douc waac lauh aqv oc, lauh aqv. Ninh duqv gorngv ndaangc Ziouv Yesu mv gaengh cuotv seix. Ninh gorngv Ziouv Yesu daaih nyei hnoi naaic mbuo daic mingh nyei mienh naaic aengx oix nangh daaih oc. Nangh daaih duqv njien-youh, duqv baengh orn, duqv longx oc, dongh wuov mbuo sienx nyei mienh naaiv. Hnangv jangx nduov wuov Ndaa^ni^en gorngv nor, mv sienx nyei mienh naaic deix naaic zuqc nzauh oc. Zuqc nduov wuov baaic hmien se maaih leiz mbuo za'gengh nyaiv haic aqv, maiv lamh dorngx bangc aqv oc. Mbuo sienx nyei mienh naaiv mbuo duqv njien-youh, mienh muoz mbuo gunv sienx wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Naaiv Ging-Sou maaih camv nyei yiem naaiv, maaih camv yiemc nyei yiem naaiv, mv baac mbuo mv duqv doqc mbuo nyei ziangh hoc naaiv mv maaih. Jiex mingh mbuo maaih ziangh hoc nor mbuo aengx borqv jienv hoqc jienv mingh oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh norm leiz-baaix mbuo duqv hoqc njiec mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. Naaiv mbuo aengx caux jienv yie daux gaux oc. Mbuo daux gaux liuz tov Ziouv dorh mbuo, tov Ziouv tengx mbuo haih longc mv deix Ging-Sou nyei waac. Mbuo daux gaux ndaangc liuz mbuo daaih baaux nzung oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Lungh zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec Ziouv. Meih aengx bun yie mbuo ih ndorm yiem naaiv mangc taux meih nyei zien leiz, meih nyei doz njaaux taux yie mbuo, meih hnangv nor deix njiec naaiv baamh gen da'nyeic nzunc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, ih ndorm yie mbuo duqv hoqc camv yiemc nyei yiem Ndaa^ni^en nyei sou, yiem Matv^tai Sou, Ziouv ganh duqv njaaux, Ziouv ganh duqv mbuox yie mbuo gorngv Ziouv Yesu meih hnangv haaix nor deix daaih. Dongh meih daaih nyei ziangh hoc yie mbuo sienx nyei mienh duqv haaix nyungc? Dongh meih daaih nyei ziangh hoc maiv sienx nyei wuov deix duqv haaix nyungc? Ziouv aac, naaiv za'gengh orn duqv yie mbuo nyei hnyouv camv haic, zoux bun yie mbuo nyei sienx fim aengx faaux yietc buonc, faaux yietc bouc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv tengx yie mbuo nanv wuonv yaac sienx wuonv, maiv bun yie mbuo tuix bouc. Korv-fiqv haic jangx zuqc maaih deix mienh muoz sienx daaih maiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, sienx daaih yaac wuov buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv yaac zuqc guangc Ziouv mingh wuov deix, yie mbuo za'gengh haiz korv-fiqv ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo korv-fiqv hnangv nor hnangv, mv baac yie mbuo sienx gorngv Ziouv corc gauh korv-fiqv jiex, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv longx, ninh mbuo guangc mingh. Maaih deix hiuv longx nyei mv baac ninh mbuo haiz dongh wuov baamh gen njien-youh nyei jauv gauh longc jienv, ninh mbuo ziouc guangc jienv Ziouv mingh. Ziouv aac, dongh deix naaiv Ziouv gorngv yie mbuo zuqc buangh zuqc oix zuqc kouv aqv. Hnangv naaiv yie mbuo za'gengh maiv lamh nyungc za'eix haih dorh duqv ninh mbuo nzuonx. Mv baac yie mbuo ganh nyei maengc nor, yie mbuo tov Ziouv bun yie mbuo maiv dungx la'kuqv, maiv dungx namx Ziouv, bun yie mbuo hnoi-hnoi hnamv Ziouv, hnoi-hnoi sienx wuonv Ziouv, hnoi-hnoi hoqc jienv Ziouv nyei zien leiz mingh, bun yie mbuo za'gengh haih sienx wuonv taux daauh taux mueiz, bun yie mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc bun yie mbuo maaih qaqv diev duqv taux daauh taux mueiz, haih duqv Ziouv Yesu meih njoux yie mbuo duqv cuotv, duqv njien-youh baengh orn nyei yiem Ziouv nyei guoqv. Mv zuqc hnangv dongh Ziouv gorngv bungx sin bungx qiex nyei ngaatc jienv nyaah diev, fai buangh zuqc baaic hmien naaiv deix sic hnangv Ziouv nyei douc waac mienh Ndaa^ni^en gorngv naaiv nor. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic ih ndorm yie mbuo haiz mv deix Ziouv nyei waac naaiv. Yie mbuo ganh baamh mienh maaih ziangh hoc yie mbuo haih la'kuqv, maaih ziangh hoc yie mbuo mv haih dorh daaih longc. Yie mbuo bungx lorz Ziouv aac, lengc jeiv nyei yie mbuo oix tov Ziouv nyei Singx Lingh bieqc daaih buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo zanc-zanc jangx jienv dongh mv deix Ziouv nyei waac njaaux jiex yie mbuo naaiv, bun yie mbuo maiv la'kuqv, mv bun yie mbuo dorh haaix nyungc daaih zorqv duqv cuotv. Ziouv ganh bun yie mbuo zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, an jienv yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun yie mbuo haih zanc-zanc dorh daaih longc, haih tengx yie mbuo maaih qaqv nyei sienx duqv wuonv taux daauh taux mueiz, taux Ziouv daaih nyei hnoi, bun yie mbuo za'gengh haih duqv njien-youh nyei mingh caux Ziouv yiem. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, ih ndorm yie mbuo duqv hoqc nyei naaiv deix Ging-Sou. Tov Ziouv ganh bun yie mbuo dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo nyei youh aav lamh nqaai loh, ngaanc youz aac. A'hmuangx yie daaih mv jangx sanc norm, youh aav lamh nqaai aqv. Mbuo mangc mbuo yiem jienv norm, mbuo i dauh yiem norm aav lamh nqaai aqv. Wuov norm mv ndorm norm nyei mv gaengh nqaai. Hnangv nor dangh mbuo mv haiz mingh nor se mv buatc nyei loh. Nor mbuo mv torngv ziangh hoc mbuo baaux nzung, mbuo aengx baaux diuh nzung. Baaux diuh nzung yie jangx yie gorngv buonv siang-ziangh maengc nor buonv nzung wuov, mbuo nyei nzung naaic mv maaih oc. Mangc gaax hitv deix yie mbuo, yie zorqv daaih zoux daaih bun meih. Naaiv ninh gorngv muangx longx oc. Baamh mienh oix zuqc mbungh longx. Mbuo nyei baamh gen maiv maaih lauh, youc taux ziangh hoc oix zuqc mietc aqv. Aengx maaih haaix nyungc meih oix zuqc zoux corc maiv gaengh goiv hnyouv daaih lorz njoux en. Hnangv nor, mv diuh nzung naaiv hnangv nor. Yie zuqc longc maiv nangc horpc ninh nyei qiex, tov mbuo wuov guangc zuiz bun yie oc. Yie jienh kangv gorngv tov zuiz gorngv guenx nyei, tov zuiz nor tov gorx yie duqv zuiz camv haic loh. Mv nzunc hnoi nor mbuo zuqc tov meih mbuo mienh muoz guangc zuiz bun yie hnangv. Guangc yie nyei zuiz, mv duqv longx nyei zuiz oc. Naaiv meih yie jienh kangv gorngv dorngc oc. Hnangv nor mbuo daaih lomh nzoih muangx oc, muangx mv diuh nzung mbuo caux jienv yie baaux oc. Mbuo haih baaux nyei wuov deix mbuo caux jienv yie baaux. Yie baaux diqv dien bun mbuo muangx liuz ninh nyei qiex gaax mbuo hiuv duqv nyei, mbuo haiz jiex nyei nor mbuo caux jienv baaux oc. Naaiv ninh gorngv, muangx longx oc, baamh mienh oix zuqc mbungh longx. Mbuo nyei baamh gen maiv maaih lauh, youc taux ziangh hoc oix zuqc mietc aqv. Ninh qiex hnangv nor oc. Ninh pou hnangv nor mingh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Yienc i buo. Muangx longx oc, baamh mienh oix zuqc mbungh longx. Mbuo nyei baamh gen maiv maaih lauh, Youc taux ziangh hoc oix zuqc mietc aqv. Aengx maaih haaix nyungc meih oix zuqc zoux, corc maiv gaengh goiv hnyouv daaih lorz njoux en. Kungx hnoi-hnoi mangc jienv meih nyei gong-zoux, kungx oix hnamv maux lorz zinh nyaanh, maaih hnamv korv-lienh meih nyei lingh wuonh. Zuov jiex liuz seix cingx hiuv duqv kouv, meih oix hnamv tiux hnyouv nziex youc zaiv maanh. Ih zanc meih maiv ziangh hoc oix zuqc tiux hnyouv, nyapc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh oix guangc meih nyei zuiz. Baaux nduov da'nyeic wuov kang oc. Kungx hnoi-hnoi mangc jienv meih nyei gong-zoux, kungx oix hnamv maux lorz zinh nyaanh, maaih hnamv korv-lienh meih nyei lingh wuonh. Zuov jiex liuz seix cingx hiuv duqv kouv, meih oix hnamv tiux hnyouv nziex youc zaiv maanh. Ih zanc meih maiv ziangh hoc oix zuqc tiux hnyouv, nyapc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh oix guangc meih nyei zuiz. Mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh mv diuh nzung yaac orn mbuo nyei hnyouv yietc nyungc oc. Ninh gorngv mbuox mbuo yiem naaiv da'nyeic wuov kang wuov ninh gorngv, mbuo kungx yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo kungx hnoi-hnoi mauv lorz jienv zinh nyaanh mingh hnangv oc. Mangc jienv mbuo nyei gong zoux hnangv, mbuo maiv hnamv taux Tin-Hungh. Mbuo kungx hnamv mauv lorz duqv zinh nyaanh camv deix yaac camv deix hnangv, mv baac mbuo mv hnamv taux Tin-Hungh. Nor taux ziangh hoc mbuo za'gengh oix zuqc kouv oc, weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh, mbuo mv jangx zuqc mv korv-lienh mbuo nyei lingh wuonh, mbuo kungx hnamv jienv mbuo nyei orv sin duqv kuh yiem duqv kuh njien-youh hnangv. Laeh, mbuo mv hnamv taux lingh wuonh nyei jauv, lingh wuonh naaic, mbuo zuov taux norm ziangh hoc mbuo nyei lingh wuonh naaic za'gengh zuqc kouv oc. Mbuo mv hnamv taux lingh wuonh nor, mbuo nyei lingh wuonh naaiv gauh longc jienv jiex. Mienh muoz mbuo mv duqv hnamv taux gorngv mbuo nyei orv sin naaiv longc jienv haic. Mbuo oix zuqc hnamv taux mbuo nyei lingh wuonh naaic gauh longc jienv jiex. Laeh zuov jiex liuz seix naaic cingx hiuv duqv kouv oc. Zuov jiex liuz seix nor mbuo mv duqv mingh tin-dorngh yiem nor mbuo hiuv duqv kouv aqv. Wuov nzunc hnoi nor mbuo mv lamh goiv hnyouv nzuonx aqv. Weic zuqc ninh zaih mi'aqv oc, mbuo kouv daic mi'aqv, mbuo mv maaih ziangh hoc zoux longx aqv. Mv maaih ziangh hoc daaih zoux longx aqv oc. Ninh gorngv meih oix zuqc tiuv hnyouv. Nduov, ih zanc oc, ih zanc meih maaih ziangh hoc nyei nor oix zuqc tiuv hnyouv. Mbuo maaih ziangh hoc nyei mbuo oix zuqc tiuv hnyouv. Ih zanc naaiv oc, mbuo zuqc tiuv hnyouv nyiepc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Ninh oix guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo zoux nyei, mbuo hnamv nyei jiex daaih wuov deix wuov, hnangv jangx mbuo gorngv taux Yesu daaih nyei hnoi naaic, se gorngv mbuo mv maaih, mbuo kungx hnamv jienv mbuo nyei baamh gen nyei jauv mingh nor, hnamv diuh nzung gorngv nor mbuo daaih mv maaih njien-youh oc. Mv maaih njien-youh. Mbuo mv duqv njien-youh nyei dorngx yiem Ziouv Yesu daaih nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo ih ndorm mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv njiec mbuo naaiv aqv oc. Norm nyei youh aav lamh nzengc aqv nor mbuo gaanv jienv daux gaux oc. Gaanv jienv daux gaux liuz nor mbuo hitv aqv oc. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Mbuo juangc jienv caux jienv yie daux gaux mbuo dingh njiec oc. Lungh zaangc nyei Ziouv aac, yie mbuo ceng Ziouv bun yie mbuo ih ndorm nyei naaiv juangc jienv yie mbuo hmuangv doic yaac caux jienv naaiv deix yietc zungv jiu-baang mienh muoz yiem nzaanx yietc dauh yiem yietc norm saengv, yietc dauh yiem yietc norm mungv, yietc dauh yiem yietc norm laangz, ninh mbuo yietc ganh yiem ninh mbuo nyei biauv, ninh mbuo nyei hmuangv doic caux jienv yie mbuo yietc zungv nyei naaiv buoqc zaangc ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo duqv ceng Ziouv njiec mbuo naaiv nyei aqv. Ziouv aac, yie mbuo zoux daaih camv fai zoqc, yie mbuo zoux nyei horpc Ziouv nyei hnyouv fai maiv horpc, yie mbuo baamh mienh naaiv yie mbuo mv hiuv. Yie mbuo kungx sienx gorngv yie mbuo zoux naaiv za'gengh horpc Ziouv nyei hnyouv, mv baac Ziouv buatc nyei se maiv zeiz hnangv yie mbuo. Se gorngv yie mbuo zoux daaih maiv horpc Ziouv wuov deix, tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz norm ziangh hoc. Tov Ziouv ganh guon yie mbuo nyei ziangh hoc, ziux goux jienv yie mbuo hmuangv doic, ziux goux jienv deix mienh muoz yietc zungv, yietc laanh yietc bung, ninh mbuo yiem nzaanx nyei dorngx. Maaih deix corc yiem jienv maiv maaih mienh sienx Tin-Hungh, maiv maaih mienh sienx Ziouv meih, kungx ninh mbuo ganh nduqc dauh hnangv, nduqc buonc mienh fai hnangv. yiem wuov sienx Ziouv hnangv. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh taux ninh mbuo. Tov Ziouv goux jienv ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc haaix nyungc jauv, Ziouv Yesu aac, tov Ziouv ganh korv-lienh tengx taux ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo. Yiem naaiv baamh gen mbuo haih diev duqv hingh, diev duqv taux daauh taux mueiz, hnangv ih ndorm yie mbuo hoqc Ziouv nyei waac gorngv nor, bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, duqv njien-youh nyei yiem Ziouv nyei guoqv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv norm ziangh hoc. Tov Ziouv tengx yie mbuo, goux jienv yie mbuo, dauh dauh yiem njiec haaix yie mbuo mingh daaih bieqc cuotv, Ziouv ganh ziux goux, maiv bun buangh haaix nyungc seix hnyouv nyei sic. Ziouv Yesu, meih goux jienv yie mbuo, yiem naaiv baamh gen ging jienv hnyouv, zuov jienv yie mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu aengx daaih dorh yie mbuo, hnangv ih ndorm yie mbuo hoqc Ziouv nyei waac wuov nor. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv norm ziangh hoc yie mbuo dingh njiec wuov naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orv, nzunc hnoi wuov meih mbuo maaih nyungc nor, qiemx zuqc daux gaux nor, mbuo daaih nduov nqa'haav naaiv mbuo yiem naaiv daux gaux liuz aeqv, nzunc hnoi yie zorqv nduov wuov, mbuo i dauh bieqc mv maengx norm mingh oc, bieqc mv maengx norm mingh mbuo daux gaux oc. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh oc. Baengh orn nyei da'nyeic hnoi aengx buangh jiex oc, da'nyeic norm leiz-baaix aengx buangh jiex oc.